Kasianin ane, Cang. Ane belum makan. Heh, kecrekan banci. Orang ngeliat ente itu bukan kasihan, tapi kesel. Ane dapat info grup WA, katanya boleh minta air gratis di sini. Hah? Apaan? Grup WA? Cakep bener ente jadi pemulung. Loh, Abang bukannya dulu ngejabat di kampung sebelah ya? Iya bener, Bang. Lah, kok bisa jadi begini sih, Bang? Dulu bukannya ente naik mobil dua pintu? Pickup. Lamborghini tuh, pick up. Lah kan bener dua pintu. Ente gak makan berapa lama sih, Bang? Ane tadi sarapan udah, tapi buat siang belum. Kampret dia cupang empang. Ente kenapa jadi begini, Bang? Dulu aja gayanya. Beuh, kagak nengok orang. Iya Bang, maafin aja, Bang. Itu kan duit pungutan dari masyarakat. Wah, berarti termasuk duit ane juga ya, Bang? Loh, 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 loh. Loh, kok gitu saya marah? Loh, kok gitu saya kok keke? Loh, kok gitu saja kok marah? Loh, kok gitu saja kok keke? Loh, Nggak bahaya. Bahaya kah? Ampun Bang, ampun. Ane udah pernah ketangkep. Ane nyesel, Bang. Apaan? Nyesel? Nyesel, nyesel. HP aneh aja tadi ente embat. Itu bukan aye, Cang. Tangan aye jalan sendiri. Coba buka itu karung. Wah, ini mah yang aneh yang kemarin hilang. Lah, ini karung aneh. Ini burung. Ini sarung. Masih aja pada bisa main plesetan. Waduh, masih kasih tahu aja deh.